Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam a nagpailinged iti nagan a Lazar, nga iti agdama kat adda dita Saudi Arabia. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras kada kayo, kan iti amin amang bukbukal iti programa yo, adag iti tugot iti danati biyag. Idi kabambanwagak, kat adak pailaang iti probinsya, daytoy adrama ti pagaayat ko adengdenggan iti radyo. Kat anyan aragsak ko idi naamwak amang ngaganan daytoy iti YouTube. Talo pa lang nga episode idi tinangag ko. Naengganyo akon ang nag-email tapno maidrama mat tipadas ko. Bareng pakapidutan mat daytoy iti nabalitukan nga adal. Ilingad naklatan iti nagan a Lazar manang. Taday tatibirngas ko iti agdama nga amok dito'y Saudi. Nasapaak ang nakiasawa manang. Agpada kami laeng nga agtawan iti 19 idi nagkalaysa kami kani Joe. May sa a construction worker ni Joe. Kat awanan ti amuna asabali at trabaho no saan ati panag-construction. Anyan, di mo't lagsardengan tinapnap. Agdwalawas ang agtudtudo. Anya nga rin niya ti maaramidan, Lazar. Kat panawon nga rin tinapnap ita. Wan ang kakaasit ano kastoy, tawan mo ti trabaho. Saan ka mo't ang makakonstruction no kastoy nga agtudtudo? Talaga ka din nga awan ti sabali at trabaho nga amom, Joe? Awan nga road, Lazar. Agayan ayat tapay laang. Amumunday ta saan ka di? Anyan, agbisin talakit din no kastoy laang. Sapay masikugak. Kasano ang makaurnong tanga iti para iti panaganak ko? Di ka mapukawan iti namnama. Sigurado nga agsardeng tumot lang ti todo. Makatrabaho ak tumot lang, Lazar. Oray kitaam. Kaya't mo asawan. Kas-kastrat man ang di asawam iti construction. Wan ananang. Itamot lang ang nagsardeng titudo. Nagbayag mat ngamin ang nagnep-nep. Kat anya laangan nga iti kinkinan nyo. No saan ang nakatrabaho di asawam anak ko. Anya pa'y ngay nanang. Nakamulagat alugaw ta isumot ti mabalin mi nga iluto. Anyan. Una yan ti kasta kasasaad ti biyag mo ita, Lazar. Nanang, anya laangan ti sustansya maala day taada iti saklot mo nga ino kasta anak ko. Awan mo ti maramidak, nanang. Diyak mo't mabali na piliton ngagtrabaho ni Joe. Tag-construction mo't laang ti amuna. Ay, tilangan konsuelo. Nasingpot ni Joe, nanang. Uray pa'y supladaak, di nakapaan. Naalumamay latang agsasao. Saan kampay ang nagapa-apulos, sipod nagkalaysa kami? Ay, katrumbang laang Alangan mo't nga agapa kayo pay, kat kasta lang arudon ti adda ka sa saad yu itibiyag. Madimot tanano kasta anak ko. Saan anasaya at dayta? Talaga ka di mo kaya tagsapol iti sabali at trabaho, Joe? Ha? Di mo kumaikan iti sabali aka ipapananday ti ibagbagakken ka Agdamdamag aklaeng. Lazar, ag-construction lang tamok. Awanan ti sabali. Noad ako masabali a pagtrabahuam, malaksid iti construction. Ada ko masabali a pangalaan ta iti pagbiag ta. Tirigat na. Talaga pa nag-construction lang tamok nga ramidan. Awanan ti sabali. Maupay ka kadi kanyak, Lazar?
Gapot awanin ta mo ka sa bala trabaho. Saan matkit di? Pampanunutak laeng. No da sa baling amom at trabaho. Saan ka mabakante no pa nagtutudo? Taadalat ta sa bali apang gadam. Anya nga rod ngay. Awan mo ti sa bali nga amom. Iso nga agin nanos ta Jo. Jo, agsakitan ti tiyan ko. Ha? Ni, apay ngay. Anyat kinan mo ya. Awan pa kay naigan ti kinan ko iti panagsakit ti tiyan ko. Anay ko. Ni, anya nga rin niya dita. Apay akilata nagsakit ti tiyan mo ngay, Laysar. Anya ti mapaspasamak yun ka. Aga na ka, Kunjo. Anya? Ay, anya nga taramidag. Karte nga, ipan ako niti ospital. Darasam ko, ma. Uwan. Sige, Laysar. Ipan ka na di ospital. Kasjay ti asawak manang Emmy. Nasingpet no nasingpet. Ngam awan ti disposisyon na itibiyag. Tano pa nagkonstruksyon ti amuna, isulatan. Awan man lati pa nagdisnudo na ko mga agsapol iti sabali apanggadan, amabalin na apagbirukan, nga uray panawon ti matutudo. Tapno adda ko ma-alternatibo apagbiyagan mi. Iso nga uray no masikugak idi, siyak ti mangipampamuspusan iti amin, tapno adda makan mi. Aging gaan naganakak, awan ti nagbaliwan ti asawak. Iso nga ad-adda manen anarigatan kami. Iso ang nagdesisyonak ang nagtrabaho ijay Manila idi, manang. Simra kakas babaunan iti am-am mi matlaang. Kat no adda patarimaan ti amok iti balayda, ni Jo nga asawak pay ti paayabanda, ta iso kanupay ama itulong da kada kami. Anya nga Jo, nalpas mo ka din ti patpatarimaan dagiti amok? Saan pa'y, Laysar? Isa ka pilitan nga agnaadak pa lang dito iti may sapay nga aldaw. Kat darasam atarimaanan tapno makaawid ka laang iji lugar tayo. Kaasimot ti anak ta. Si Kamet. Kaslamet. Kaslakit din di nakailiw. Iliw. Ha? Kun may sana baybayan ni nanang mo ti anak ta. Sa bagay matkit di Ngam anya, Laysar? Awan, Jo. Kaano ka kading agawid? Kunam, agor nung kalaang. Napakapta mo niti kuryente di balay tayo. Gapoy ti pa nagtrabaho mo dito Manila. Agawid ka kuman, tani. Agdua atawunan nga, daka dito Manila nga katulong. Di kagdanag, Jo. Adan urnong ko. Kaya't kumatan ti agsobli ijay lugar tayo. Agnegosyo aklangan ijay. Adamot pagsayaatan na gayam. Tamo ti asawam ti agkonstruksyon. Isulatan ti magipatakder iti basit nga isturmo di taparaangan nyo, anak ko. Wan nga rod nanang, saanan anas kan amang tangdanak pay. Ay, sapay lako mga rod anak ko. Tama paduras mo ti istor nga ipatakder mo. Tapno addan alternatibo a pangalaan nyo iti gastusan nyo asang kapamilya. Talaga nga ikagumaak nga asikaswan ananang, tapno dumuras. Narigat no agsamakad kami latan iti panagkarpintero ni Jo. Kas na panagnakan tayo mat. Medyo nakalungaw kami laeng, idi nagtrabaho akas babaunan iji Manila. Naimbaglakit di taada ti cellphone akanayon apag kinontakan nyo idi kan ni Joe. Ha?
Inaldaw mo't ateksan na kaide saan aya anak ko. Kanayon nga min abisi iti cellphone na kat. Uwan, nanang. Ala, tayo nakpaikan iti merienda na ni Jo. Sige laang, anak ko. Kanayon ka no abisi ni Jo iti cellphone na ko na ni nanang. Idinto taman manomot nga ag-text kanya kidadak iti Manila. Nakakaroman itan nga agata pak iti asawa. Iso arumbang laapaliiwak. Kasano itan, Lazar? Di pa'y nagbayag mo timbangon mo nga store. Nalugi mo tadagos. So magmamanula abulan na nagbayag ti store mo. Awanin. Kasano ngay Jo? Kat ijay mo't amin ti pangalaan tayo iti amin nakasapulan tayo. Tasipod adan ti store. Di kamot tan nagkarpintero. Anya ka mo tan? Siyak ba'y ti pabasulam? Kasta ka di? Saan ka apagpabasulan? Ibagbagaklaan nga iso asaan ang nagbayag ti store. Taga pumot amin iti birok ti store ti pagbiag tayo. Awan mat namin trabahom. Di kamot agkarpinteron. Kasanungay dayta. Ha? Ultimo ti pagload mo iti cellphone mo. Agtaod amin iti birok ti store. Sapay naggastos ka iti load. No asino la unay ngamin ati katetext mo. Takanayon abisi ka iti cellphone mo. Ha? Asino ay ati katext mo, Jo? Dagiti pada ka karpintero Ta agdamdamagak no dati mabalin ko pag-ekstraan. Alan, santang nagsinidir. Agpanunot talangan iti pamuspusan no kasano makataggad tamanan. Siyak, ituloy ko tagsapol iti pag-sideline ak nagkarpintero. Si Kangay, anya ti planom? Agal-ala da iti cook iti resort, iti asidag dito'y lugar tayo. Iso na laang tay stay, hindi kasapulan da. Ngam, ura yun. Agaplayak, tabarang numaalaak. Diyos ko, dagito'y a text message da diyong asawak. Kanti babae ang naka-phone book dito'y cellphone na. Dagito'y ti pamanag-apod no amin nga atap ko. Nagawan katababae na ni Jo. Kakaasi akamang manggad para kada kami. Kakaasi ni nanang ko ang mga wawir iti anak mi. Tako na nang agsapsapol iti pakitrabahuan na. Kayam sa balit yar aramidan na. Ayop ti asawak. Lazar, nakitam ka diti. Ha? Sapsapulam da ito'y cellphone mo, Jo. Apay nga adakon ka dayta. Itay pa nga urayag ti text ti pakitrabahwak. Pakitrabahuam? Wano ti text ti babaim ti urayam. Ha? Ayop ka, Jo. Awanan kay ti bain. Kakaasi akamang manggad para iti pamilyata. Ngam kastagayam ti aramidam. Ayop ka. Ayop! Gaputa na panagnakak ti atap ko. Nagawid kami iti anak ko iti ayan ti inak, manang Emmy. Nagikatak meten iti trabahok iti resort, ijay asidag ti lugar mi. Tanaawanak iti ganas. Nabayag ajak kinasarita ni Jo, nga uray pa'y masansan asumarungkar ijay ayan dananang ko amangay ayo kanyak. Agingga nga da nangalakan kwa nga agtrabaho ijay Manila, taad da ipatakderda nga apartment. Ti amok idi, kat naputo den ti komunikasyon da iti babae na. Ngam nagtultuloy latagayam. Kat ti dakas na,
Naduktalak manen, ta nakapagtrabaho akmat idi ije Manila, kas may sa nga office staff, ti local agency nga giserserek iti workers, iti naduma-duma a factory ije Manila. Iso akimaro ti apami nga agasawa. Kabayatan ti panagtrabaho, naamamok ni JR. Iso analipatak ni Joe. Nag-live-in kami, agingga anaaddaan kami iti anak. Dakkel ti sweldo ni JR iti trabaho na manang. Ngam ti dakas na, mannugal ti inayat ko, iti may kadwa agundaway. Kumusta ka, anak ko? Naimbag man ta nakaawag ka. Nasaya at mat, nanang. Nasaya at kunam, nga madlaw iti timek mo asaan ka naragsak. Nanang. Dagiti anak yu ken ni Joe, adan dito'y balay. Intulod ti amada, ta saan na kanu ida maasikaso. Nanang, pangaasiyo. Diyo baybay ang dagiti anak ko. Ikagumaak di agi patulod iti paggastos yo. Di mo ida pagdanagan anak ko. Talaga adyak ida baybayan. Agi amanak, nanang. Ay, una yan anak ko. Papayakas tamot ang tinapasamakan ka. Ti apukok di tangay. Ti anak yu iti kadandanam ita. Kumusta? Mayat mat, nanang. Saan kayo magdanag? Ikagumaan mi ti makaawit di ta lugar tayo. Tapno agkikita tayo, mat. Sige anak ko. Padaanan mi ti panagawid yu dito'y lugar tayo. Nanang, naimbaglaangan ta nakaawid akmanan dito ayan tayo. Sakbay nga agabrodak. Ha? Agabrod kan, anak ko? Wan nanang, napagasatak iti panag-apply ko iti Saudi. Maka-abroad akon. Ay, sayang, tadi mo inkuyog ti apukok iti panagawid mo ita dito'y lugar tayo. Adda ngamin ti amana ang mga uawir kan kwa na ita nanang. Iso adjakon inkuyog. Kat naimbag man, ta pinalubusan na katikadenden nam ita nga agabroad. Di na ko makayat nanang, ngamawan maaramidan na. Sakat na kaikadeng akon. Masapul amang gedak, tadanda ni agkurang pa yan apagsugal na ti sweldo na ita. Anya, yun na yan akinaadik na iti sugal no kasta. Uwan nga rod nanang. Iso aka daw yan ajak pa yan ibagakan kwa na no nagsweldo ak. Tadawatan na matan ultimo ti kwarta kat pagsugal na. Anya? Ha? Ay, kat ti anak yung ay. Agbati kan kwa na, kabayatan ti kaadam iti abroad. Kapilitan ananang. Kasta ti saritaan mi. Ay, naalagarod anak ko. Tarabayan na ka ti Diyos iti panag-abroad mo. Di mo pa kadanagan dagiti anak yu ni Joe. Ta siya akon ti makaammo kadakwada. Anya ka mo tan, JR? Tunggal agsarita ta. Kanayon latan akwarta ti bagbagam. Anya ngay nga ro ti maaramida Klesar, katagkaraapak nga ro ti sugal. Daytan ti ibagbagakken ka. Sarda nga mon ti sugal. Tawan ti itdan na nasayaat. Ngam di kamot dumdumngag. Jakmat ngamin makatrabaho na imbag. Tatamot ti anak ta nga awiran. Irason mo pa ita day ta anak ta? Anya kamutan? Mga alaklangan iti mga awir kan kuana. Saanan? Tama ano anya pa iti aramidan kan kuana ti maalam nga agawir. No kayat mo, itulod mo langan iti lugar mi. Iti ayan ni nanang ko. Ha? Kwa. Ang mga no nakababain ka ni nanang mo. Ang mga nadama ko nana. Amumon ni nanang ko. Nasingpat dayjay. Basta ibagam kan kuana ang masapol nga igaad mo ti agtrabaho. Iso nga itulod mo ijay ti anak ta. Sige
Sigurado ka saan nga gungot Saan ko naklangaro din? Nasingpot ni nanang ko. Sige nga Rod. Itulot ko diyan ni nanang mo ta anak ta, Lesar. Sige, aganad kayo iti biyahe. Isa miram tumutan nga irwar ti ipatulod ko akwarta. Agyaman ak, Lesar. Bye. Bye. Ay, agyamanak. Naiayok mo't laang ni JR nga ipan na ijayan ni nanang ti anak mi. Iti kanitong adanton ijayan ni nanang ti anak mi. Isardeng kon tumutan apatuludan iti kwarta ni JR. Nanang, itatadan kada kayo ti anak mi ka ni JR. Pangaasiyo, ta saan kayo nga umanugot nga alaan namanan. Anya di kayat mo asawan, Lesar, anak ko. Nakaikadeng ako, nanang. Diyakon patuludan iti kwarta ni JR. Anya? Isulaang matapat patuludak iti kwarta gapu iti anak mi. Ngam itatawanan kan kwa na ti anak mi. Diyakon patuludan pa iti kwarta. Tamakisina akmatan kan kwa na. Masiguradok ngamin asaanan nga agbaliw ni JR, nanang. Manugal lakit din day jay iti agnanayon. Katjak kayat amairaman kami nga aginang agrigat gapukan kwa na. Basta pa nga asiyo kuma, taiwanan nyo dagiti anak ko. Di yo itulok nga alaan idadagiti amada. Tasyak, manggedak para kada kayo. Para iti pamilya tayo, nanang. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Taon 2019, idinaudi ang nagbakasyonak manang Emmy. Gaputa na kaurnungak, tadjakon pinatpatuludan iti kwarta ni JR. Naipaurnos ko ti balay mi kadananang. Tapno na urnos ti pagnaudan dagiti anak ko. Aklunag akon kontaken nak ni JR, taurnosan mi kano ti pamilya mi. Ngamdjakon kayat ti makisinnublian ken kuana. Taamok nga apag-apaman laeng aliklikan na ti sugal, ngem sublian nan tumatlaeng. Ken dineretsa ko ni JR, asaanen amang namnama nga agsinnublian kami, tasaan kami met a nagkasar. Ni Joe met nga asawak, agparparik na. Kanayon nga ibagana nga agsinnublian kami kanon, tapno maurnos ti amin. Maaklon na kano anaadaanak iti anak iti sabali. Kat nakasagana kano amang ipatag, kas pudpudno nga anak na. Ngam aging ga itamanang, awan latta tinasaya at trabaho na. Isu nga agdwa-dwaak iti panangalukoy na kanyak nga urnusan mi ti amin. Tamarikrik-nak, akayat na laeng ti agsadag kanyak, tapno agbyag iti nasayaat. Para kanyak manang, agsalu kagaklaengen para kadagiti anak ko, tapno maikak ida iti narimat a masakbayan. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Lazar. Pagayam a Lazar, umuna iti amin, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo. Anyan nga agpaiso anya pagayam. Impagarup mo no maurnos ti amin, idi nakasarak ka iti may kadwa nga ayat. Ngam kimarumet ti sitwasyon. Nagbidot kan idi damo, nagbidot ka manan iti may kadwa. Ngam anya nga rod, napasama kan ti amin, kat saanan a maisublipay. May papanmet iti desisyon mo, husto laeng adineretsamon ti ama ti inaudi nga anak mo.
Tano mo. Tano addaman ti rumbeng a maurnos, iso ti relasyon nyo iti asawam. Ngam siyempre, adalataken ka ti desisyon. Numakitam nga agbaliw kat agbalinan ana sa lukag, ken numatakdaran na ti kunana a maaklon na ti anak mo iti sabali. Ikam iti gundaway pagayam ko, tapno maurnos ti binukelyo a pamilya. Kat di mo lipatan ti kanayon ako mararag iti namarswa. Alakastan pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyahe. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asam kan panubong, ligay ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam a nagpailingad iti nagan a Jason, nga iti agdama kat adda ijay Jeddah, Saudi Arabia. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Jason latan ti iyawag mo kanyak. Kat amin dagiti nagan a nakalanad iti surat ko, nabaliwan aminan. Dito'y pagilyan nga ayan ko ita, saan la asyak tinaayat adumdumngag kadagiti drama iti YouTube channel yo. Takinapudno na, naamwak laeng daytoy a channel iti maysa a katrabahwak. Apektado kami mat iti pandemya manang. Ngam gapo iti kaasi tinamarswa, adda trabaho mi iti agdama. Iso nga uray kaskasano, makaipatpatulod kami iti pamilyami dita Pilipinas. May saak a civil engineer manang. Ngamjak pulos na ipakat tinaadal ko, gapo iti padas nga inak isalaysay itakada kayo. Anam na maek a makaibati iti adal, kadagiti naayat, adumdumngag. Mamang, itata nakaturpusa ko niti kinainhinyero, matulungan kayon ka ni Papang. Jason anak, agmay-maysa ka nga anak mi ka ni papang mo. Iso nga inaramid mi ti amin tapno mapagturpos da ka. Ngam kayat ko nga ibagakan ka anak, saan na kami nga obligasyon kad ni papang mo? Ha? Anya di kayat mo asawan, Mamang. Pinagadal da ka ni papang mo. Intad mi ti amin kan ka, ta obligasyon mi dayta kas naganak. Ngam sika, saan na kami nga obligasyon kunakmanen. Iso nga aramidem no anya ti amom anasaya at para kan ka. Kat saan na darumba nga ikonsultam ka da kami. Mamang, Basta da kami kan ni papang mo, kanayon nga da kami iti sibay mo amang igiyakan ka. Amang suportakan ka. basta Mamang, kahit kasubadan ti kinaimbagyo ko ni Papang. Kas itinakon-nakon anak ko, adakan ka dayta, ngem saan da ka nga ubobligaan. Ti importante kada kami kan ni papang mo, kat napagturpos dakan. Katagyaman ak Mamang, tano saan nagapu kada kayo? Saan ak kumamot ang nakaadal? Iso akayat ko tagsubad kada kayo anagan na kanyak. Kat saan dak kuman alapdan, Mamang.
Civil engineer kagayam. When? Fresh graduate. Isa madama ti pa nagsapol ko iti trabaho. Awan panggap mo nga agabroad? Ha? Mga no interesado ka nga agabroad. Ibagamla ang kanyak. Matulungan ka. Di kayat ko. Ang trabaho akpay dito eh. Pangalalaki ti experience ko. Ken maysa. Agmay maysa ang ngamin ni anak. Isong aging kat mabalin. Diyak ko makayata panawan dagiti dadakkel ko dito eh. Kastagayam. Nagasatak tanaranaan ka namamu ka, Jason. Zenny? Sapay la kuma, tasaan adito nga agibos ti panagam-amu ta. Kayat ka nga na makasiningad. No, awan ti agungat. I mean, no awan ti girlfriend mo. Don't worry. Single lang. Isang awan ti agungat. Woy, what a coincidence. Agpada tagaya masingle. Ha? Well, I hope nga agbalintaan na singad iti tunggal maysa, Jason. Masansansamat ta na marabyan nga agawid ni Jason. Awan matdakas na kat. Agsapsapol iti trabaho di anak ta. Amumot day ta. Wen, iso na lang ta madanaganak. Ang mga nonya ti mapasamakan kuha na no masansan kit di na marabyan. Agrai-raitan dagiti managdakdakes. Si Kamet, saan ka ngamin nga agpanunot iti komporme laditan? Nakarkaro lang agdanag ka no komporme ti pampanunutem. Kan maysa, saan mo tamagmag na dyan akta? Uray kaskasano, adda di kotse nga aramatan na. Sa bagay matkat diya. Ani? Adansan ni Jason. Isulakit di daytan, iso adi ka nagdanag amado. Si Mang Putin ti anak ta. Saan magsiguro adakas? No siya kon amis mo ti mga klon itiriknakan ka. Saan ka di, Jason? Senny? Pasensya ka na. Saan magsiguro may babalaunay ti kinataok? No aklonak nga ay ayatan ka. Senny? Marik na kagayat kamat kanyak, Jason. Ngam, mas daawa. No apayat di mo kayat nga ibaga kanyak tiriknam. Zenny? Jay, kuha ngamin. Damo ka di makarik na ka iti ayat para iti may sa babae. Aklonek, Senny. Italaan nga agayatak. Ket si kadayta. Jason, I love you, Senny. ay ayatan ka mat, Jason. Unay. Damo a babae nga inayat ko ni Zenny, manang Emmy. Inauna ngam siyak iti 5 atawan. Ngamkas iti ibagbaga ti dadduma, age doesn't matter. Napintas ni Zenny, man nakigayam, agpapaay iti maysa a recruitment agency. Kunak na makaungat da papangken mamang idi inyam amok kadakwada ni Zenny. Ngam nakaro ti ragsak ko, idi nakabaddungalan damet ti kaayan ayat ko. Tila ang babalawag ka ni Zenny, naimon. Aginggat mabalin, di na kayat ang makisarita ak iti sabali a babae. Kanti kayat na, kanayon ang makitkita nak. Iso apasaray ikuyog na kadagiti transaksyon na. Kat dayta ti makagapo, no apay ajak makasarak iti trabaho. Jason, anak, saan na pa nang babalaw?
Ngam asino nga iti aggas-gastos na rumrumwar kayo ka ni Zenny. Mamang, Awan ti trabahom, sakat inaldaw kayo arumwar. ni Zenny taggas-gastos, mamang. Jason, sika ti lalaki anak. Kasla na alas sakitan at ibabae ti aggas-gastos para ken ka. Ikagkagumakmat ti agsapol iti trabaho, mamang. Tapno saan mo't ang masayang ti kurso ngayon lipas ko, ha? Iso na lang, tajakpay mo't lang makastrag iti trabaho. Kasanungay nga rod ang makasarak ka iti trabahom. Numasadsan mo't ada kayo iti kaayan-ayat mo ti agkuy-kuyog. Mamang, Iso kita ang basit anak ko. Nakababain ka ni Zenny. Ang mga nodan tuket di mo't kanti makunana, maipapankan ka. Jason, awan anyaman na kanyak ter aramidak. Ipatpatag ka unay, amom dayta? ngam adda punto ni mamang iti naibaga na kanyak. Nakababay na si kaababay ti aggas-gastos para kanyak. Awan anyaman na dayta ko nakmat. Iso asaan ko ma dayta ti panunutam? Hindi kagdanag, takasaritak to ni mamang mo. Ha? Ay, saanan? Nakababain mo't kan ka. Awan ti rumbang nga pagbainam kanyak, Jason. Agayan ayat ta. Iso arumbang laati anyaman nga da kanyak. Kat para kan kamat laang. Senny, Kan wan gayam, Jason. Kayat ko kumanga ag-live-in tan. ha? Ha? Live-in? Wan, kayat kong agdanatan. Ko may mayat siguro nagkalay sa tapay nga umuna. Sa tanto agdan na. Amo ka di mo kayat asyak ti aggastos para iti panagkalay sata. Iso nga uray ag-live-in tapay laang, Jason. Ti importante, makadanakan. Alan, Jason, pangaasim. Panaknakam nga ay ayatanak. Agdanatan. Sigurado ka kadi iti dayta pangadan mo, Jason? Mamang, maawatan dak ko ma. Ay ayatak ni Zenny. Anya ngay nga rod, no kasta ti pangadan mo anak ko. Kas iti naibagakan ka idin. Ammo mo no anya tinasayaat para ken ka. Adakan iti husto nga edad amang edang para iti bagim. Agyaman ak no maawatan dak, mamang. Ngam saan la asyak ti rumbang akasaritam. Pasapul akasaritam mat ni papang mo. Nakasarita ko ni Papang. Isuti muna anang yumanak iti panggap mi ni Senny, mamang. Kasta ka di. Uwan, mamang. Inted na ti pamalubos na. Takas iti imbagayo matlaeng. Nahusto anak ka nun iti edad ni agdesisyon. Jason, anak. Di kaya agdanag, mamang. Takanayon kami matlang nga sumarungkar dito'y ka ni Senny. Iti kasta, saan kaya maikawa iti ilalasin ko niti pagnaedan? Rumbang laang asarungkaran da kami anak ko. Uwan, mamang. Ken, ibatik matlang di kotse, tapno adaramatan nyo ko ni Papang. Sana bale, tamangala kami kano iti bukod mi alugan ko na ni Senny. O anya, magustuhan ka di matlaang da iti apartment ta? Kastamot ang ti kotse, ginatang ta? Awan ti may bagak, Senny. Iso na lang ta si kamot amin ng tagas-gastos. Sapay nanginalakit diti abang ta diti apartment. Anya kalakit din aya. Awan parekot iti dayta. Kakaiso na anapig sa ti sideline ko. Agsweldo ak pa iti pagpapaayak a recruitment agency. Adayta ka manan. Nagunagmanan ti panagsennaay mo. Mababain ka manan, kasta ka di? Diyak maliklikan Ngamin. Si kamot aminan.
Siyak ti lalaki, ngam di ka man la matulungan mo tamanggad. Kaslaki din may saak nga inutil, gapoy ti dayta. Saan? Di mo panunutan dayta, Jason. Saan ka nga inutil? Kas iti nakunakon, nakasagana ak amang ipaay iti amin para ken ka. Gapo taay ayatan ka, unay-unay. Nulabsan ti agsarita, kaya rigak ti may nga ari iti sidong ni Zenny manang Emmy. Kanayon adagulitek ngagsapulak iti trabaho, tapno makatulong akmat kankwana. Ngem talaga adi na kayat. Tatirason na, amangan kanuno adda ti maamamok asabali a babae, ket maibawing tiriknak. Tapno maliwliwaak, kanayon nga itulod ken sukunak ni Zenny iti trabaho na. Ket tunggal adda transaksyon na, kanayon nga ikuyog nak. No apay ajak matlakit din nas daaw. Takasla di naman la ikarkarik na ti dakkel agastos mi, iti abang ti apartment, ken iti dadumapay a pagkasapulan mi. Agingga adimteng ti maysa nga aldaw a nagsaludsudak ken kuana, gapo iti madmadlaw ko. Senny, apay nagado ti umay dito apartment ta. Ay na Jason, kliyente amin dagiti makitkitam nga umay ditoy. Tultulungak ida, tapno na dardaras da maka-abroad. Ha? Nagdiretso da ngamin iti opisina, matuukan da iti atidog apila. Amamatan, nagado ti mapmapan ijay. Iso akay kayat nalangan ti agdirekta kanya. Amangan mo't numadaksan ka iti opisina yo. Saan? Di ka di madanagan, Jason. Apay ko mamadaksanak ngay. Kan may sayang mo ti porsyentok nga itod da. Isupay, saan ka di? Iso mapalin ka di? Saan ka na mas daaw no daman dagiti umay diti apartment ta? Kliyentek amin dagi jay. Apay ang nagsanaay ka manan iti naunag. Awan, Zenny. Di naklata ni kaskaso. Senny, apay anaskan ngay makarta iti apartment. Ay na Jason, di ka nagdamag. Deserve ta ti umakar iti napimpintas kan dakdak kalapag na edan. Ngam duwata lang mo't nagdandan na. Kan may husto mo ten para kadata di sigod nga apartment ta. Apay akilat ngay makarta iti dakdakkel. Kasi tinakunakon, deserve ta ti umakar iti napimpintas kan nalawlawa pag na edan. Anya ka kadi? Zenny. Di mo ka di magustuhan to imakaranta? Magustuak. Napintas. Iso na lang ta, medyo adayutan ni sentro. May mayat dito'y tanaul-ulimak. Ada privacy ta. Kasanon dagiti kliyentem? Ay na, adan internal arrangement mi. Adan lugar a pagsisinarakan mi, numasapol nga agkikita kami. Iso adi mon pagparikutan di may papaniti dayta. Jason, anya ka kadi? Saan ko man natila pampanunutam? Saan mo tarumbo nga pagparikutam ti may sa abanag? Asaan mo ta maibilang aparikot? Saan ka di? Sa bagay matkit di Tinasayaat. Agsukat ka, tamapantag pasyar. Ag-shopping ta. Ag-shopping tamanen? Naggatang talang idi na minsan nga aldaw Basta, mapantag shopping. Ala, ingka agsukat, tamapantag shopping. Agmaymaysa kamot ngay may ita dito'y balay, Jason. Ayan ni Zenny. Ada sinarak na kliyente mamang.
Mapaan kong tulangan dagasan, iti oras nga imbaga na asukunak. Kasta ka di. Nabayag adi kay nagpasyar dito'y Apay ka di, iho. Pasensya kayon, mamang. Busy kami ni Seni. Ato tas asikasuan na. Kasta ka di. Katsi ka, kumusta ka? Mayat mo't, mamang. Awan tirong mga pagdanagan nyo kanyak. Ni Papang, Iso ti na pa nag-grocery. Masadutak arumwar iso ang nagbatiak. Katapag iso, awan ko matinadanon mo dito inusimurutak ka ni Papang mo. kasta ka di. Kumusta mo ti trabaho ni Seni? Mayat mo't, mamang. Awan mo ti parikot. Itaman pa yan nadamag yun ti may papaniti dayta. Wan tama ka paalarma ti may padpadamag, nga ado ita ti mabikbik ti mati illegal recruiter. Anya? Dahita ti agpaiso, Jason. Nakakaasimot dagiti mabikbik ti mati illegal recruitment. Oh, apa yan, Seni? Anyat mapaspasamak kang ka. Apa akas lang madanagan ka. Ha? Awan, Jason. At tinasayaat, rumor talaangan, tapno makaaliwak sayak. Panagkunak kat mais stress akon. Dahi tanti ibagbagak. Pasig tumat ngamin at trabaho taas at sikaswam. Ay na, alakit din, agsukat kanta rumorta. Agaliwak sayta. O sige, mabit lang harun tayo nakag... Ha? Jason, adadagiti pulis. Oh, apay ko man nadadagiti polis. Apay akas talauna yung reaction mo, Seni. Pangasim ta ilamang nak, Jason. Sana rumbang ang matiliwak. Ilamang nak kuma. Anya, apay aglam man ka, Seni. Anya ka diti mapaspasamak. Apay akas talauna yung tibutag mo, iti idadatang dagiti polis. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nigayam Zeni tiranta dagiti pulis at iliwen manang Emmy. Kat gaputa live-in partner kami, na iramanak ana aresto. Tereklamo kontra kada kami, illegal recruitment. Saan la may sa ti nagreklamo, no dikat aduda. Not guilty ti plead ko, ididamo a hearing ko iti korte manang. Tatalagamot nga awan ti ammok iti araramiden ni Zeni. Nagbayag iti 10 atawan, santo na irwar ti desisyon ti korte, maipapan iti kaso mi kani Zeni. Kat ti verdict, guilty ni Zeni. Kat napanagnakan met nga awan ti basol ko, tadakkel ang nakatulong ti statement ni Zeni, at talaga nga awan ti ammok iti illegal nga aramid na. Maasya na ka ni Zeni, gaputa reklusyon perpetua ti naipataw adusa na. Masansan asarong karak ni Zeni, ijay provincial jail, idi nakarwarakon iti pagbaludan. Ngam na isardeng ti panangsarsarong karko kankwana, idi naiyakaren ijay correctional. Kalpasan ti 5 atawan, apaman ang nakarwarak iti pagbaludan, ingkadeng ko ti nagabroad, kat napagasatan akmat. Iso nga aging gaita, addaak dito'y Jeddah. Damamangkan papang, agpadadapay matlaeng anapigsa, kat isuda ti pawpaw itak dita Pilipinas. Ni Madzeni, awanan ti damag ko kankwana. Ngam kanayon nga ikararag ko, asapay lakuma, panaurnos ti kasasaad na.
Aklo nagmanweno saan, inayat ko ni Zenny. Katjak tumalipatan apulos dagiti impaay, ken panangasikaso na kanyak. Daytoy tipadas ko. Toy pagayam mo, Jason. Pagayam a Jason, naliday tipadas mo. Kat husto ka. Pakapidutan daytoy iti adal. Tano impilit mo kumaidi at tulungam amanggad ni Zenny, amang ano saan anaingganyo nga agaramid iti may kaniwas, kat nalabit ana iliklik ko maitidakas anagbanagan na. Ngem iti may sa abanda pagayam ko, makunak anapudno ti panagayat na ken ka. Tano saan agapu iti statement na asaan ka akaraman iti madi nga inaramid na, nalabit anapatawan ka kumamat iti dusa kas kankwana. Husto ti araramidem nga ikarkararagam ni Zenny. Ta iti sitwasyon na ita, tilaengen Diyos ti makatulong kankwana. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyahe. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam dan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyay